E aña a habri un aña nobo i kuné tambe ta bin e kolekshonnan nobo. E kolekshonnan pa binti diesinku ku bo ta mira promé akinan. E aroma di kuero puro italiano ta karisiá bo sentido di olfato, pa despues e sentido di bista i emoshon drenta kurpa. Ora bo drenta fula i atmirá e beyesa di tasnan eksklusivo di e Cruise Collection Spring Summer 2015, prepará pa bo enamorá. Un kolekshon divino, tasnan elegante, tasnan trendy, tasnan grandi òf tasnan chikitu, tasnan úniko i tasnan festivo. Un pa un e final touch di kualkier outfit òf pa kualkier okashon. Un eye-catcher garantisá ta e parti di e kolekshon den kolornan pastel, peach i mint. E candy bag fan ku ta preferá su candy bag di un kolor adorabel pastel awor por kombiná esaki ku un uber trendy jelly sandal pa match ku su tas. Of diferente candy bags cu texto, glittery y ala confetti. P'e damanan mas atrevido, e set aki den color ferviente hot pink ta un must have. Trendy na bo brasanan y super comfy na bo pianan. Ademas e fit perfecto ta zorg pa un comodidad di otro mundo. Un otro parti di e kolekshon ku ta definitivamente espektakular i úniko ta e tasnan den kolornan sólido òf kombinashon di dos òf tres kolor, manera e saffron ku ta match eskisito ku e shinishi skur i asina duna e totalidat di e tas ful un otro dimenshon. Un otro ehemplar ku sin duda ta resaltá den e Cruise Collection ta e modèl Twiggy. E kombinashon di e kolornan Dane, opal i saffron ta duna e tas aki un twist ofisial ku un tekeltje edginess, miéntras ku e seradura ta krusa schuin dor di e tas ta duna e tas aki su originalidat meresí. Pa e momentonan festivo òf mas formal, e liña di kolornan oro i silver ta ideal ku eskohensia entre diferente modelnan, manera un estilo envelop òf un flip over. Beyo i elegante meskos ku e liña klásiko den kolornan blanko òf preto, bo por skohe e tas ku ta pas ku bo personalidat. Awo tambe bo por asta extende bo furla look cu accesorionan unico. Check out e bracelet y e hangernan di tas. Fula den Renaissance Mall ta habri tur dia di dies ora y meinta te ocho di anochi. Moda, moda.